皆さん、こんにちは。ローナンと申します。私、今は、ドイツのトゥビゲン大学で機械学習の研究をしています。私の、日本語力はまだまだなので、今日は英語で話します。ご理解ください。よろしくお願いします。If you have any questions, please feel free to ask me at any time. So first of all, I would really like to thank Ikuko-san for inviting me, and I would like to thank all organizers of this event. I wish I could have attended such seminars when I was a high school student. I feel really happy to have the chance to talk to you and share my experience today. I came to Japan in... Please go ahead. I came to Japan in 2017 and did my PhD at the Graduate School of Frontier Sciences, the University of Tokyo. Before that, I studied in China. In Chinese high schools, we only have Lika and Bunka because I'm very interested in IT technologies and I want to see what makes the magic. So I decided to go to Lika and then study computer engineering at the Beijing Institute of Technology in China. So in the university, we studied math, signal processing, computer systems, and programming. So I got a general understanding about the digital world. So Ikuko-san, can you translate a little bit? じゃあ少し補足させていただきます。ナンさんは2017年に来日しまして、東京大学の大学院の博士課程に、進まれて、こちらを修了しました。で、その前は中国にいまして、中国の高校の時に、理科に進んで、IT 技術にとても興味が出てきたので、その後北京工業大学で、通信工学を、学んでいました。で、その後ですね、数学、信号処理、コンピュータシステム、プログラミングなどを学んで、デジタルの世界を理解してきたということです。Please go ahead. Thank you. So during my university years, the AI industry is booming. I was very much shocked by the news that AlphaGo, the artificial intelligence, has defeated the world's best, the #1 Go player. So I started to thinking about how AI changes my life. And I noticed that I only marked a few Weibo with like. So Weibo is an equivalent thing in China, which is equivalent to Twitter here. So the system really recommends me many more interesting contents, and I'm very interested in that. So I tried to learn how they can predict my interest and found that PU learning is one of the promising research directions to achieve this. So the Weibos you marked with like, you can treat them as positive data, and all other Weibos you didn't mark, you can treat them as unlabeled data. So we can use this data to train a predictor, which is a machine learning model. So what we do is we just design some loss functions that can punish the model if it predicts wrongly, and then train the model by minimizing this loss function. So after some training, the model knows the features of the content that you may be interested, and it can give you useful recommendations then. So Ikuko-san, can you translate a little bit? OK。大学時代はですね、なんていうか AI がとてもなんか世間で賑わしてましているようなニュースがですね、でその中でも人工知能のアルファ5がですね、世界ナンバーワンの囲碁の棋士を破ったというニュースで皆さんもご存知かもしれませんけど、そこに衝撃を受けまして、AI が自分の生活をどう変えるのかっていうのを考えるようになったんです。で、中でもですね、ウェイボっていう日本のツイッターに相当するものに、いいねをつけただけでシステムが、面白いコンテンツを進めてくれることに気づいたそうなんです。で、それでどうすれば興味をですね、予測できるのかを調べていたところ、PU 学習が、その有力な研究方向の一つであるということが分かったということです。で、それらのちょっとここら辺が専門的なので省略いたしますけれども、その学習ですね、機械学習の勉強をしていまして、で、ある程度勉強をしたら、そのモデルがあなたに興味を持ちそうなコンテンツの特徴を知って、あなたに興味のあるようなものを進めてくれることができるようになるということが分かったということです。はい、ではよろしくお願いします。
Please go ahead. Hi. So in the big data era, we only know a little knowledge about the data at hand. So how can we train accurate machine learning models using a large amount of the unmarked data? I'm very interested in this kind of weekly supervised learning topics. So I decided to pursue a PhD on this direction. So after reading some papers and doing some survey, I found that Professor Masashi Suyama is an expert in this field. So I applied for his lab, and this brings me to Japan. それですね、そういう勉強していく中で、ですね、データの方で弱教室機学習というのにテーマに非常に興味が出てきまして、このテーマで博士課程に進むことにして、で、この勉強をするのであれば、東京大学の杉山先生、私たちのセンター長なんですけれども、センター長がこの分野の専門家であるということが分かって、彼の東大の研究室に出願して、日本に来ることになりました。Please go ahead. はい、ありがとうございます。So after 4 fantastic years of studying, I graduated and got very interested in AI ethics problems. So I started to think about questions like how to make machine learning models fair. For example, we want the predictions to be accurate not only for the Asian people, but also for European people, African people, and many others. Then I got to know there is a group in Tübingen University working on this, so I decided to join them and explore the questions together. So for my goal, I really hope that my research can help contribute to a better world where everyone can enjoy the success of AI in a more equal way and in a more safer way. Ikuko-san, can you translate this? はい、4年間の勉強の後、卒業した後に、AI 倫理の問題に興味を持つようになりまして、で機械学習のモデルをどうすれば公平にすることができるのかという問題を考えるようになって、その例を挙げていたのがアジア人とかヨーロッパ人とかアフリカ人などこの人種に対して正確な予想がしたいということで、そういう研究をやっていたのが今いる、ドイツのチュービンゲン大学でそこに参加して一緒に研究することになりました。で、ナンさんの研究が誰もが安全に AI を使っていけてAI を使って幸せになれるような世界にしたいと言っています。で最後にご清聴ありがとうございましたと言っていました。ありがとうございました。